Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Khazat Alam. Channel ini adalah sebuah channel yang memberikan tentang konten pengobatan tradisional. Agar kami lebih semangat untuk membuat video-video menarik untuk Anda, jangan lupa untuk like, subscribe, and comment, dan nyalakan juga lonceng subscribe-nya agar Anda tidak ketinggalan video menarik dari kami. Nah, pada video kali ini saya berbagi tentang cara menyembuhkan batuk untuk anak-anak juga bisa, untuk remaja juga bisa, bahkan untuk orang dewasa sekalipun ya. Pengobatan ini kami memakai bunga belimbing buluh seperti ini ya. Lebih baik ambil yang bunganya belum mekar ya. Kita ambil sekitar 1 genggam. Setelah nanti terkumpul, maka dicuci terlebih dahulu. Setelah itu kasih juga gula batu, kira-kira ukurannya adalah 50 gram. Setelah itu kita taruh di mangkok. Setelah kita taruh di mangkok, keduanya yaitu bunga belimbing buluh dan gula batu dijadikan satu di dalam mangkok. Setelah itu kita kukus sekitar 15 menit, atau bisa juga setelah bunga belimbing buluhnya keluar air. Setelah itu tunggu sampai dingin. Kalau sudah dingin, pindahkan ke sendok dan diminum. Insya Allah nanti batuknya akan segera sembuh. Adapun untuk prakteknya adalah sebagai berikut ini. Setelah kita dapatkan bunga belimbing buluhnya sekitar 1 genggam ya, lalu kita cuci bersih ya, kita cuci bersih. Setelah itu kita persiapkan juga gula batu ya. Gula batu ini bisa Anda dapatkan di ini, saya beli di Indomaret ya. Untuk gula batu kira-kira segini ya. Untuk gula batu kira-kira ya setengah jempol jari Anda ya. Setelah itu, setelah dicuci bersih, maka ditaruh di dalamnya, di mangkok seperti ini nanti ya. Oke, sekarang kita kukus. Waktunya sekitar 15 menit, atau di permukaan bunga belimbingnya ini keluar airnya. Saat mengukus kita kasih garam sekitar ini sejumput ya, atau ukuran 1 butir beras. Oke, kita tunggu 15 menit. Setelah 15 menit, maka ini adalah hasilnya ya. Keluar airnya berwarna kemerah-merahan. Setelah itu tunggu sampai dingin. Setelah dingin, pindahkan ke sendok, lalu diminum. Pengobatan ini bisa diterapkan untuk anak-anak, remaja,
bahkan untuk orang dewasa sekalipun. Semoga batuk yang diderita akan segera sembuh. Oke, jangan lupa untuk like, subscribe, and comment, dan juga nyalakan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel Khasiat Alam. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.